Cek. Cek, cek. Horas ma di hita amang inang saluhutna. Marende huria ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolopolop ma ho jala marlas ni roha ale boru Sion. Ai ida ma, na ro ma Ahu maringanan di tongatongami, ninna Jahowa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami, ala disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami, sai patiur jala rajai ma rohanami marhitehite Tondi Parbadia i, asa unang hu rohanami mida hametmetonna i. Urupi hami, asa lam hutanda hami Ibana Raja naung ro i, sisombaon ni sandok jolma na di liat portibi on. Amen. Marende hita. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma parbadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna, rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patik ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di ari Minggu on, na dienet sian panurirang ni Jesaya 62 ayat 1 sahat tu ayat 5, tajaha ma marsingkat soring. Udut ni bagabaga taringot tu haluaon tu Sion. Ala ni Sion ndang tarbahen ahu sip, jala ala ni Jerusalem ndang olo ahu pompaman. Paima binsar hatigoranna songon sondang ni mataniari, jala hatuaonna songon sulusulu na marsigorgor. Jadi gabe tumpal hamuliaon ma ho di tangan ni Jahowa, jala tumpal harajaon di tangan ni Debatam. Ai songon ringkot ni dolidoli mangaririt na marbaju, songon i do ringkot ni angka anakmu mangalului ho. Jala songon las ni roha ni pangoli mida na niolina, songon i do las ni roha ni Debatam mida ho. I ma sahatna. Martangiang ma hita. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan, i do Tuhanta na tumaon na bernit di pamuhuman ni si Latus, Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mangolu ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot ni hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di hurianta. Syalom. Tingting di minggunta di bagasan saminggu on, na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggu sadari on, i ma minggu Advent paopathon, dohot topik minggu, ditopot Debata do bangsona. Na paduahon tingting na marragam. Na parjolo, dakdanak na sorang. Nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru di keluarga ni Amang Niko Ardianto Hasiholan Sinaga, Inang Giopan ni Limbong, di ari Jumat tanggal 12 Desember 2025, sian WIB 33, NRJ 1526. B. Amang Prengki Sitompul, Inang Leni Kristina Butarbutar, di ari Rabu tanggal 17 Desember 2025, sian WIB 32, NRJ 1787. Hipas do dakdanak i rap dohot natorasna. Poin paduahon, tingting pabagashon. Tingting paduahon, naeng manjalo pamasumasuon pabagashon ma Arianda Kristianturi, anak ni Amang Penatua Emeritus Raples Sianturi dohot Inang Liten Bukit, ruas Gereja Batak Karo Protestan, dohot oroanna Gresensia Evangelista Sirait, boru ni Amang Pendeta SP Sirait, STH na hinan, dohot Inang Pendeta Riswanti Panjaitan, MTH, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, WIB 21. Martumpol di hari Sabtu, tanggal 29 November 2025, di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon dipatupa di hari Sabtu, 27 Desember 2025, di HKBP Padang Bulan, Resort Padang Bulan, masuk pukul 09.00 WIB. Poin patoluhon, pesta gotilon. Pinabotohon ma tu sude ruas dohot sintua WIB, asa boi ma nian palunashon komitmen pesta gotilon na lumambatna sadari on tanggal 21 Desember 2025, dikirim ma tu rekening huria 1550012263300, HKBP Tangerang Kota, Bank Mandiri. Poin paopathon, parjamita tamu. Sadari on Minggu 21 Desember 2025, na manghobasi parmingguon pukul 18.00 WIB, i ma Inang Pendeta Riswanti Panjaitan, MTH, ruas WIB 21. Saluhut ruas, parhalado dohot pangula na gok tingki pasahathon mauliate di panghobasion nasida. Poin palimahon, pangapulion ni parhalado. Di ari Senin 22 Desember 2025, pukul 19.00 WIB, dipatupa do pangapulion parhalado tu keluarga ni Amang Sintua Marudut Manurung, Inang Martika Simangunsong, dohot keluarga Amang Yansen Simangunsong, Inang Sintua C. Martalena Sitorus, maringanan di gereja. Dipangido tu sude parhalado asa ria mandohoti ulaon i. Poin paonomhon. Pelean bahen haporluan Natal. Sadari on Minggu 21 Desember 2025, tapatupa do papungu pelean tu haporluan Natal di hurianta. Partordingna, pelean 1A, 1B, dohot pelean 2, andorang so jamita. Jala pelean tu haporluan Natal di bagasan amplop dipasahat tu jolo dung simpul jamita. Poin papituhon. Parmingguon Natal keluarga. Tapatupa do Natal keluarga di bagasta be di tanggal 23 Desember 2025, pukul 19.00 WIB, manang hombar tu tingki na ditotophon ganup keluarga. Dipatupa huria do acara bahasa Batak, bahasa Indonesia na dipasahat marhite Sintua Wik, dohot acara bentuk sopikop naung disagihon ni Sintua Wik. Poin ualu. Pelean khusus diakonia. Di ari Rabu dohot Kamis, tanggal 24 dohot tanggal 25 Desember 2025, papungu pelean diakonia do hita di parmingguon Natal, di parmingguon malam Natal dohot parmingguon pesta parjolo di sude parmingguon laho tu haporluan diakonia huria HKBP Tangerang Kota. Partordingna, pelean 1A, 1B dohot pelean 2 tapasahat andorang so jamita, jala pelean diakonia huria HKBP Tangerang Kota di bagasan amplop dipasahat di hundulanna be dung simpul jamita. Poin pasiahon, parmingguon pesta Natal. A. Di ari Rabu 24 Desember 2025, dipatupa do parmingguon pesta Natal, domu tusi jadwal parmingguon, i ma pukul 13 WIB, parmingguon pelean perayaan malam Natal bahasa Indonesia. Di angka na marliturgi dohot diboan be ma Alkitabna. Pukul 19.00 WIB, parmingguon perayaan malam Natal bahasa Batak. Di angka na marliturgi diboan be ma Bibelna. B. Parmingguon pesta Natal parjolo. Jala dipatupa do marulaon na badia di sude parmingguon di ari Kamis 25 Desember 2025, domu tusi jadwal parmingguon, i ma pukul 7.00 WIB, parmingguon pesta Natal parjolo pagi bahasa Indonesia. Pukul 11.00 WIB, parmingguon pesta Natal parjolo siang bahasa Batak. Pukul 13 WIB, parmingguon pesta Natal parjolo sore bahasa Batak. Poin 10. Parmingguon pesta Natal paduahon. Di ari Jumat 26 Desember 2025, pukul 10 WIB, dipatupa hurianta do parmingguon pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Jesus sekaligus pandidion na badia, pasahat tali kasih tu ina na mabalu, dohot pasahat ulos tu ruas naung marumur 70 taon tu ginjang. Na so manjalo ulos dope, Pinangido ma tu sude ruas ina na mabalu nang na terdaftar di UIK dohot ruas na marumur tu 70 taon tu ginjang asa mandohoti ulaon i. Poin 11. Roti Natal. Di malam Natal tanggal 24 Desember 2025, dipatupa do pasahat kue Natal sian hita laho tu hita, tu sude ruas di ganup parmingguon. Domu tusi, dipangido tu sude ruas angka na bungka rohana laho mangalehon roti manang kue naung dibungkus plastik, boi ma dipasahat marhite sintua UIK manang dipasahat tu gereja. Asa denggan godang ni ruas dohot godang ni roti disagihon asa ganup. Pinangido ma asa dipapungu andorang so pukul 12 WIB tanggal 24 Desember 2025, maringanan di gereja jala seksi parompuan ma na gabe koordinatorna. Poin 12. Botol minuman. Pinangido tu sude ruas asa mamboan air minumna sandiri, jala diparade huria do aqua isi ulang manang refill laho mangorui sampah plastik. Poin 13. Parmingguon ujung taon 2025. Di ari Rabu tanggal 31 Desember 2025, dipatupa hurianta do parmingguon ujung taon di gereja on, manghamauliatehon pangaramotion ni Debata di huriana saleleng taon 2025. I ma di pukul 16 WIB bahasa Indonesia dohot pukul 19 WIB bahasa Batak. Jala patolhasonna do disi berik manang statistik dohot laporan parhepengon huria. Poin 14. Parpunguan pukul 00.00 WIB di ari Kamis tanggal 1 Januari 2026 pukul 00 WIB, patupaonta do partangiangan di bagasta be, hombar tu acara na dipatupa ni huria, i ma acara bahasa Batak, acara bahasa Indonesia dohot bahasa Batak na dipasahat marhite sintua UIK dohot acara bentuk sopikop naung disagihon ni sintua UIK. Poin 15. Parpunguan tahun baru 2026. Di ari Kamis 1 Januari 2026, marpungu do hita di gereja on manghamauliatehon basabasa ni Debata marhite sada taon na imbaru na dipatupa sahali parmingguon masuk pukul 10 WIB. Poin 16. Parkiran perayaan malam Natal dohot Natal. Marningot keterbatasan lahan parkir dohot kelancaran sirkulasi parkir asa lancar dohot tertib. Na parjolo, roda opat manang mobil dipangidohon tu sude ruas asa dihurangi laho mamboan kendaraan khususna roda opat tu gereja di tingki perayaan Natal. Molo boi didrop ma. B. Motor parkir di pabrik jek kabel manang di pudi ni gereja di jolo jabu ni Amang Rohmat almarhum Gultom. Poin angka rumai tolu, diakonia manang pelayanan sosial. Na parjolo, perayaan Natal di Fabel di ari Selasa 23 Desember 2025, dipatupa do ibadah Natal di Fabel maringanan di HKBP Lippo Karawaci, niuluhon ni Ompu i Ephorus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tambunan, M.St. Ulangi hami. Amang Pendeta Dr. Victor Tinambunan, ST, jala didonganan ni inang Sintua Nopelina Pakpahan. Poin 2, ucapan selamat dan doa. Full timer, parhalado dohot sude ruas pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu tu 101 halak ruas, dohot selamat ulang tahun pardongansaripeon tu 52 keluarga. Hata ni Debata mandok, sai dilehon ma tu ho sisubut roham, jala dipasaut nasa sangkapmi. Psalmen 20 ayat 5. Tu sude ruas na marsahit, sai dilehon Tuhan ma gogo dohot hahipason. Hata ni Tuhanta mandok, sai Ho ma pamalum ahu ale Jahowa, asa tung malum huhilala. Sai Ho ma mangurupi ahu, asa tung dapotan pangurupion ahu. Ai Ho do pujipujionku. Jeremia 17 ayat 14. Songon i ma tingting di minggunta sadari on, di angka tingting na so jinahaon nuaeng, tajaha ma di buku acara digital naung sahat tu grup WA ganup wijk. Molo adong angka na hurang tangkas di panurathonon dohot di panjahaon ni tingting on, tapatangkas ma tu parhalado di wijk ta be, manang tu sekretariat ni hurianta di tingki jam kantor. Sai dipasupasu Tuhan ma panghobasion ni hurianta, jala dipasupasu ma angka parhalado dohot ruas, laho patupahon angka ulaon na denggan di huria, bahen sangap di goar ni Tuhanta. Horas. Tapasahat ma inang pelean 1A, 1B, dohot pelean 2. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat Advent ma di hita saluhutna, amang dohot inang. Di Minggu Advent paopathon, Minggu parpudi andorang so bongot hita tu pesta parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Diborhati hata ni Debata hita, i ma gabe jamita sihangoluhononta sian Evangelium Lukas, bindu 1, mamungka sian ayat 67 sahat tu ayat 69. Hujaha ma di tongatonganta. Gok Tondi Parbadia ma si Sakarias amana i, gabe manurirangi ma. Pinuji ma Tuhan i Debata ni Israel, ala ditopot bangsona, jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita tanduk haluaon di bagas ni si Daud naposona i. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, amang dohot inang, topik ni minggunta di Minggu Advent opat on, ditopot Debata do bangsona, Allah melawat umat-Nya. Ndang hata na imbaru be on, hata na manopot on ate, ditopot manang melawat dibaen di bahasa Indonesia. Hata na jotjot do tabege, tahatahon gariada taulahon. Lumobi rupani anggo di angka pelayanan-pelayanan, di pelayanan sosial, hira dos ma on dohot hata membesuk, berkunjung rupani. Molo adong dongan na marsahit di rumah sakit manang na dirawat di jabu, tadok ma membesuk manang berkunjung. Songon i nang angka dongan na di penjara, tong do istilah berkunjung dibaen, jotjot dipake. Manang tu angka dongan na di bagasan habot ni roha pe manang sitaonon, tong do tadok berkunjung manang mangapuli. I do secara umum pangantusion ni hata melawat on. Manang membesuk, datang berkunjung, ba manangiangkon, na mandok hata ma, dohot lan angka na asing. Alai anggo di turpuk on, di ayat 68 i, didok, "Terpujilah Tuhan Allah Israel, sebab Ia melawat umat-Nya dan membawa kelepasan baginya." Ditopot bangsona. Ternyata kata melawat dalam Alkitab itu lebih dari sekedar berkunjung. Makna kata melawat, ditopot di turpuk on, lobi sian holan mandulo, mamereng, mamangkulingi, lebih dari itu. Tetapi kata melawat diterjemahkan dari kata episkeptomai, artinya datang untuk menolong. I do baen di udutna didok, ditopot bangsona jala dipatupa haluaon. Allah datang melawat umat-Nya untuk membawa kelepasan baginya. Jadi bukan hanya datang sekedar berkunjung, melihat, atau mendoakan. Manang na mandok hata, songon na jotjot tapatupa molo mamereng na marsahit hita. Songon na sipata memang, alani na pagodanghu mandok hata, sasintongna gabe tamba do sahit ni na marsahit i. Jadi memang molo sian on pe hupasahat angka amang dohot inang, molo ingkon mandok hata pe, ndang pola sianhu sude, ndang pola ingkon ganjang-ganjang. I do salah satu pastoral konseling. Unang bangga hita molo ganjang tadok hata, lumobi di tingki mangapuli, nang di tingki mamereng na marsahit. On do tamba sahit ni ala ni hita. Mulak hita sian i tamba sahitna. Ai sipata, na olo do sipata na mandok hata on gabe ra manguhumi kan. Rupani. Nah. Alai dison kata melawat itu berarti datang untuk menolong. Datang untuk melepaskan. Jala yang ditolong ini pun keadaannya sudah tidak tertolong. Lapatanna hira so mungkin be adong haluaon. Rasanya tidak mungkin ada lagi yang dapat menolong dan rasanya tidak mungkin lagi ditolong. Dalam keadaan yang sudah tidak tertolong. Ndang tarurupa be. Songon dia pe baenon pangurupion, betapapun besarnya pertolongan, tetapi tidak akan mungkin tertolong dan terselamatkan. Molo hea do tabege di istilah rumah sakit misalna songon on kan. Kami dari pihak rumah sakit sudah melakukan yang terbaik. Tapi kami mohon kepada keluarga supaya mengikhlaskannya. Ndang mate dope. Keadaan masih sangat kritis. Karena memang dalam pandangan, misalnya dalam pandangan para tenaga medis sudah tidak mungkin lagi untuk ditolong. Hira so mungkin be boi mangolu. Tidak mungkin lagi bisa disembuhkan dan diselamatkan. Maka kalau disebut kata melawat itu, Tuhan datang untuk menolong orang yang tidak mungkin lagi tertolong. Mangurupi hita angka amang dohot inang, adong do sada barita di Lukas 7 ayat 11 sahat tu 17 i, ada sebuah kisah seorang pemuda, anak muda, anak dari seorang janda di kota Nain yang sudah mati, tapi dihidupkan lagi. Jadi tingki mardalan Jesus rap udur dohot angka siseanna i, dibereng nasida ma angka dongan sahuta di huta Nain i mangusung bangke ni na mate on, bangke ni doli-doli on. Huhut tumatangis, apalagi ma inongna naung mabalu i. Ai holan i do anakna. Holan i do artana, ndang adong manang aha, goarna ma janda, hatiha i. Dia hanya punya anak satu-satunya itu. Dan meninggal, dan sudah ditandu. Nga iboan be, naeng tu udean nama. Menuju tempat pemakaman. Semua orang menangis, apalagi ibunya. Bisa kita bayangkan, boi do tabayangkon kan? Kena? Tung adong dua, tolu, opat ianakhon, tapi kalau sudah berhadapan dengan kematian, orang yang kita kasihi, betapa pedihnya, betapa beratnya. Padahal janda itu hanya itu anaknya, dan hanya itu pula hartanya. Janda miskin di Nain. Alai dibereng Jesus ma i. Molo di hata Indonesia do, lalu Yesus melihat dan tergeraklah hatinya. Aha ma didok Jesus tu inanta i? Unang tangis be ho inang, pos ma roham. Dipangkulingi Jesus do na mate, dipangkulingi mangolu. Holan Jesus do na tuk mamangkulingi halak na mate. Anggo hita ndang tuk hita mamangkulingi. Yesus berbicara kepada pemuda yang sudah mati itu, "Hidup." Mangolu ma muse, sumuang ma muse mangolu. I do didok kata melawat, alani molo hujaha di Lukas 7 ayat 11 sahat 17, dalam ayat 16 dikatakan demikian. Lukas 7 ayat 16. Semua orang menyaksikan peristiwa itu menjadi ketakutan, dan mereka memuliakan Allah sambil berkata, "Seorang nabi besar telah muncul di tengah-tengah kita, dan Allah telah melawat umat-Nya." Melawat umat-Nya. Melawat berarti menolong seseorang yang sudah tidak tertolong dan tidak mungkin lagi ditolong. I ma bangke ni na mate, itulah anak muda yang mati itu. Tidak mungkin lagi hidup. Ndang mungkin be, nga mate, nga diusung, nga digali kuburan. Angka tulang pe hulahula nga mandok hata be sude. Holan ndang marinda sipaetpaet dope. Mangolu ma. Itulah kata melawat itu. Allah datang melawat, menolong yang sudah tidak tertolong. Itulah kata melawat. Alani sian i botoonta ma, kalau tema minggu kita ini yang didasarkan dari Lukas 1 ayat 68 ini berkata, Allah datang melawat umat-Nya. Sesungguhnya pun sebenarnya kita pun sudah tidak tertolong lagi. Boasa didok amang pandita ndang tertolong? Boha ro keadaanta nuaeng? Ndang holan donganta na hona bencana na di Tapanuli an na tidak tertolong. Kita pun butuh pertolongan. Dan keadaan kita memang sudah tidak tertolong. Itu sebabnya Tuhan datang melawat dalam diri Kristus. Dia menjadi manusia. Menolong dari mana? Ah, boi dope keadaan nami amang, ninna. Sehat do hami sude. Nga ro be tunjangan hari Natal be, THR. Las do roha. Nga nitor baju be di dakdanak sude. Baenanta pe lima nuansana Natal on sude do nga ituhor rupani. Aha na so tertolong, lengkap do sude. Betul. Toho ma i. Alai justru hal-hal sisongon i do sipata mambaen kita bergeser, bahkan mungkin melupakan keadaan kita yang sesungguhnya. Boha ro keadaanta sesungguhnya, boha do ro songon keadaanta. Sarupa do keadaanta nuaeng. Aha ma i? Pardosa. Pardosa do hita sude. Dan karena dosa itu kita sudah mati dan harus mati. Ndang adong na boi tapatupa. Songon doli-doli na naung mate nangkin do. Tidak ada sesuatu hal apapun yang dapat dilakukan untuk menghidupkan dia kembali. Maka sesungguhnya demikian juga dengan kita. Karena dosa itu kita sudah mati dan harus mati. Dan tidak ada hal apapun yang dapat melepaskan kita untuk kita selamat dari hukuman dosa itu. Karena upah dosa adalah maut, kematian. Itu bagian kita. Maka di minggu Advent keempat terakhir ini, kita sesungguhnya harus semakin sadar dengan keberadaan kita, keadaan kita. Betapa berdosanya kita. Betapa kita harus mati karena dosa itu. Tetapi syukur bagi Tuhan, Dia datang melawat, melawat kita, menolong kita yang tidak tertolong ini. Menolong kita dari keadaan yang sangat sesak, menekan dan menghimpit kita. I ma las ni rohanta di minggu Advent na paopathon on, laho manomunomu pesta Natal i. Ro do Debata manopot hita, menolong kita dari keadaan yang tidak tertolong, menolong kita dari keadaan kita sesungguhnya yang harus mati karena dosa itu, tetapi Dia datang melawat untuk melepaskan kita. I ma didok na di ayat 68 i. Ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Jadi, ro Debata tu portibi on, di bagasan Kristus gabe jolma Ibana, ndang holan laho mamereng hita. Ndang holan laho mangkatatai. Ndang holan mamboan jeruk sakilo. Songon mamereng dongan na marsahit, tapi lebih dari itu. Paluahon hita do. Alani i aha ma na porlu sipahusorhusoronta? Lam tabereng ma dirinta on angka amang dohot inang. Las ma rohanta. Sukacita kita sama seperti sukacita Zakaria itu. Seorang imam yang sudah begitu tua dan ujur. Alai songon i ma lilingna ibana maimaimahon dohot si Elisabet ripena i, maimaimahon hasosorang ni dakdanak di tongatonga nasida, dilehon Debata ma i ma si Johannes Pandidi i. Hape si Zakaria sanga do ndang porsea ibana. Ai boha do bagabagami? Nga matua on, sai bereng ho do ninna tu surusuruan ni Tuhan i. I do umbahen leleng do ibana ndang boi mangkatai, bisu. Karena dia sempat tidak percaya. Alai songon i ma las ni rohana. Karena kelahiran Yohanes bukan semata-mata sukacita di tengah-tengah keluarga, tapi dalam iman dan dalam pandangan Zakaria, kelahiran Yohanes adalah sebagai perintis dan pendahulu bagi jalan kedatangan Kristus. Pendahulu dari kelahiran Yesus. I do umbahen disirakhon ibana. Itulah sukacita Yohanes, sukacita Zakaria itu. Betapa dia bersukacita karena Tuhan datang melawat umatnya yang tidak tertolong itu lagi. Israel pe nga leleng ditagam haroro ni Mesias i. Alai laho paluahon nasida sian gomgoman ni halak Rom do, harajaon Rom. Molo di Padan na Robi sian huaso ni halak Babel, Asyur nang Persia. Sai dihirim nasida do haroro ni Mesias i, haroro ni Sipalua i. Mereka selalu menantikan Tuhan datang melawat umatnya. Disurathon si Sakaria ma on. Kristus yang akan lahir itu, itulah tanda bahwa Tuhan datang melawat umatnya. Maka Advent juga harus kita pahami dan kita imani sebagai tanda bahwa Tuhan datang melawat umatnya. Marnatal nama hita pigari nai. Asa lam marlas ni roha hita marnatal on. Bolehlah banyak sukacita kita karena beberapa hal, nah kan? Ala baju na baru, naeng mulak tu huta, berlibur. Nah, ala nunga ro tunjangan Natal, ya puji Tuhan lah. Manang ala songon didokkon nangkin, lima Natal boi do tagohi sude lima nuansa i. Ya syukurlah, rupani molo boi dope. Alai ndang gabe sundat las ni rohanta na mar-Advent dohot marnatal on. Karena sukacita terbesar kita bukan terletak di sana. Tapi ketika kita menyadari memang kita harus mati karena dosa kita. Tapi Allah datang melawat untuk melepaskan kita. Itulah sukacita terbesar. Maka tidak ada alasan bagi kita, terutama bagi orang-orang Kristen dan orang percaya, tidak bersukacita untuk merayakan Natal ini. Nang pe ndang marbaju na imbaru, nang pe ndang boi mulak tu huta ala ni keadaan ni bencana an. Sukacita kita adalah karena Tuhan melawat kita. Na paduahon angka amang dohot inang, sian turpuk on, Allah melawat umatnya berarti Tuhan tidak melupakan kita. I ma barita na uli na paduahon. Molo ditopot Tuhanta i hita hajolmaon on, berarti ndang dihalupahon Tuhanta i hita. Tuhan tidak pernah melupakan, mengabaikan, apalagi meninggalkan kita. Hea do adong songon i sada cerita ni dua halak ina. Nasida tinggal di pajonok-jonok do di sada komplek. Jala sagareja. Jala ndang holan sagareja. Sa-WIB. Dungkon ni sa-WIB muse rap anggota ni punguan sada koor. Jala ndang holan sekedar sarupa, tetap mereka akrab. Songon i nang keluarga, dohot amanta nasida pe. Gariada suami mereka berdua ini bekerja di satu perusahaan yang sama dan di kantor yang sama. Alani do jotjot do molo laho karejo manang mulak, mereka satu kendaraan. Suami mereka berdua. Alai songon i ma ngolu on. Arti, malang tidak dapat ditolak, mujur tidak dapat diraih, kadang seperti itu. Jala memang ndang adong di kalenderta i hari naas dan tanggal naas. Aut sura adong, taboto do manjagahon ra. Mulak sian kantor, kecelakaan ma nasida, mate do, mate di tempat suami mereka berdua. Songon i ma lungun ni roha nasida na dua. Alai dung masa na masa i, waktu berjalan, kehidupan kedua perempuan ini yang sudah janda ini berbeda, dan juga keluarga pun menjadi berbeda. Ndang na gabe so akrab halak i. Anggo parompuan na parjolo i menjadi tertutup, introvert, sering mengurung diri. Dia tidak semangat dan tidak bergairah menjalani hari-harinya. Tu gareja pe gabe malas. Songon i do nang tu angka kegiatan-kegiatan di gereja, koor, kebaktian WIB dan lain sebagainya. Hape na ringgas sian do da. Dan sangat aktif di gereja. Mereka sama. Ala didok rohana, dao do Tuhan on sian hami. Tuhan sudah melupakan kami. Karena bagi dia kematian suaminya itu adalah akhir dari segalanya. Ndang parduli Tuhan on tu hami. Aha ma na sala hubaen hami? Apa yang salah dalam keluargaku? Selalu itu. Kalau betul-betul Tuhan ada dan berkuasa, mengapa Dia begitu cepat mengambil suami saya? Apakah Tuhan tidak sayang dengan saya dan anak-anak saya? I ma torus di rohana. Selalu itu di dalam pikirannya. Dan dia memutuskan dia akan jauh dari Tuhan. Betul do. Ndang holan ibana na mangae, termasuk juga anak-anaknya. Keluarga mereka kering dan tidak bergerak. Alai marasing do tu parompuan na paduahon i. Sekalipun sakit dan pahit, dia berusaha menerima itu. Dia berusaha bangkit. Sekalipun kematian suaminya itu menyakitkan, tetapi dia berpikir bahwa itu bukan akhir dari perjalanan hidupnya dan anak-anaknya. Dipasahat ibana do sude tu Tuhan i. Jala dipangido ibana do asa diurupi Tuhan i ibana. Laho pagodang-godang dakdanak on. Boha do ujungna? Toho do. Waktu berjalan, keluarga mereka pun tetap baik. Dan anak-anak pun semakin baik. Prestasi di sekolahnya pun semakin baik. Lam uli ma. Ala pos do rohana, Tuhan tidak pernah melupakan dia. Kalau suaminya meninggal, itu bukan berarti Tuhan tidak peduli dengan keluarganya. I do mambahen ibana terus bangkit, berusaha dan penuh gairah dan semangat. Amang dohot inang, boi do molo ro angka hamaolon i manang tingki mangadopi angka parungkilon hita dalam menjalani hidup ini juga, reaksi kedua perempuan itu juga bisa terjadi dalam diri kita. Itu yang disebut dengan teodise. Dan teodise ini menjadi pertanyaan yang terus-menerus sepanjang zaman. Baik pertanyaan orang percaya maupun orang tidak percaya. Teodise maksudnya seperti ini. Kalau benar Allah itu ada, kalau benar Dia itu Maha Kuasa, kalau benar Tuhan itu baik, mengapa orang-orang baik selalu banyak yang menderita? Kalau benar Tuhan itu Maha Baik, kenapa Tuhan membiarkan ketidakadilan ini? Kalau benar Tuhan itu baik, mengapa Tuhan membiarkan bencana di sana? Ini kan pertanyaan. Hape ia adong halak na jungkat, songon i tabo manguluna. Inilah teodise itu. Di mana keadilan Tuhan? I ma sungkun-sungkun. Alai angka amang dohot inang, sian turpuk on berengonta ma. Kalau Yohanes bersaksi, kalau Zakaria bersaksi bahwa Tuhan datang melawat umatnya, itu bukan karena Kristus sudah lahir. Ndang sorang dope Kristus tu portibi on. Masih Yohanes yang lahir. Jala ndang diboto si Zakaria dope andigan do hasosorang ni Kristus i. Yang dia tahu, yang pertama, Maria paribanna i, adik Elisabet, sudah mengandung. Dan yang kedua, yang dia imani, kelahiran Yohanes adalah pendahuluan dari kedatangan Kristus, kelahiran Kristus. Soal waktu, dia belum tahu kapan lahir. Kapan Kristus itu datang, kapan Tuhan datang melawat umatnya. Alai aha ma, dipuji si Zakaria do Debata. Dan dia bersaksi Tuhan melawat umatnya sekalipun Kristus belum lahir. Hape ia hita, Kristus kan sudah lahir. Nga sorang Kristus i da. Na mamestahon do hita marsogot, dohot angka Natal top na mamestahon do hita di parningotan ari hatutubuna. Maka benar yang dikatakan firman Tuhan dalam 2 Petrus 3 ayat 9. Tuhan tidak lalai menepati janjinya, sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian. Tuhan tidak alpa, hanya saja Tuhan punya waktu sendiri. Sebab di hadapan Tuhan, satu hari sama seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun sama seperti satu hari. I do na manggohi roha ni si Zakaria i. Soal waktu dia belum tahu, tapi dia yakin Tuhan datang melawat umatnya. I do umbahen molo didok Tuhan datang melawat umatnya, itu berarti Tuhan tidak pernah melupakan kita. Tuhan tidak pernah mengabaikan kita, apalagi meninggalkan kita. Hanya saja kita diminta untuk tetap setia dan sungguh-sungguh menantikan. Sebab waktu Tuhan berbeda dengan waktu kita. Bagi kita, ya satu hari, ya satu hari. 1 tahun ya 365 hari, tapi bagi Tuhan berbeda. Waktunya tidak selalu sesuai dengan kita. Amang dan inang, karena itu kenyataan hidup pun bisa berubah, ya. Boi do marasing angka na masa di ngolunta on sian angka na tahirim. Suhar, berbeda. Sehingga membuat kita kehilangan harapan, hopeless. Bahkan kenyataan hidup, angka parungkilon ni Sipata, pergumulan-pergumulan yang terjadi sering membuat kita merasa tidak berdaya, ndang margogo, tidak ada kemampuan kita untuk mengatasi itu. Olo do hita mangadopi angka sisongon i. Alai sian turpuk on, jala i do dipangkilalahon torop bangso i, itulah yang dirasakan oleh umat Israel. Begitu ratusan tahun mereka menantikan kedatangan Mesias dari zaman Perjanjian Lama, telah dinubuatkan oleh para nabi bahwa Mesias akan datang dari keturunan Daud. Tapi sampai Perjanjian Baru pun belum. Sampai teks ini dituliskan oleh Lukas. Sanga ma nasida kehilangan harapan, skeptis, pesimis menjalani hidup ini. Tidak ada harapan. Songon na didok nangkin, hopeless, tidak ada harapan. Amang dan inang, pernahkah kita mengalami hal yang demikian, di mana ada satu titik kita tidak lagi mungkin untuk selamat, tidak mungkin lagi untuk sembuh? Mungkin jemaat yang sakit menahun, mungkin yang kena PHK, atau mungkin yang sudah divonis oleh para medis. Kita merasa bahwa semua pintu sudah tertutup. Keluarga, sahabat, dan teman yang semestinya kita harapkan untuk menolong tidak dapat diandalkan. Pernahkah kita mengalami hal itu? Di situasi sisongon i, manang aha pe dihatai, sai lalap do lan na pesimis ibana. Anggo au ndang tarbaen au be i da bah. Torus ma lan na pesimis. Dihatai marnuansa, aduh tahe, muse na baru naeng. Marnuansa sagi ma jo hita inna rupani. Anggo au unang ma i da bah, ndang adong tarbaen au. Manang aha dihatai holan na pesimis. Tidak ada keyakinan dan tidak ada percaya diri. Jadi mandalani ngolu on pe, ba songon pandohan ni halak Batak i ma. Songon aek paihutihut rura. Ba i na masa, ba i niula. Ba mauk dongan dohot i ba mauk. Ba unang ma. Janganlah seperti itu. Itu kan orang yang tidak punya pengharapan lagi. Ndang songon i angka na porsea i. Jangan mau hidup kita ditentukan oleh keadaan dan didikte oleh keadaan ini. Tuhan datang melawat umat-Nya. Itu memberikan pengharapan dan kekuatan dan jaminan bagi kita. Ndang hea dung ditadingkon Debata hita. Tuhan tidak pernah meninggalkan, melupakan, apalagi mengabaikan kita. Antong molo ditopot Tuhanta i do hita, Kristus na ro tu portibi on na sorang tu tongatonganta, Kristus yang lahir ke tengah-tengah dunia, itulah bukti bahwa Tuhan datang melawat kita. Dia datang bukan hanya sekedar mau melihat kita, tapi mau menggendong kita, memikul semua beban kita, termasuk beban dosa itu, membawa pengharapan yang baru. Maka kita tinggalkan tahun 2025 ini dengan pengharapan yang baik, sukacita yang besar. Karena memang Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Sekalipun tahun 2025 ini akan meninggalkan kita, tapi Tuhan senantiasa melawat kita, menolong kita, bersama dengan kita, bahkan menolong kita saat keadaan kita tidak tertolong. Amin. Martangiang ma hita. Hupuji hami ma goarmu ale Jahowa Debata Amanami. Di las ni rohanami Tuhan, di Minggu Advent na paopathon on, dipangkulingi Ho do hami marhitehite hatam. Las ni rohanami na so halompoan i tahe. Ala ditopot Ho do hami jolma na dipardosaon on. Ndang adong na tau tarbahen hami manang sipangasahononnami, anggo sian dirinami, gogonami manang sinadongannami pe. Ala ni dosa i ingkon mate do hami. Alai hupuji hami ma goarmu. Songon naposom si Sakaria. Mamujimuji goarmu marlas ni roha, dihatindangkon ibana do, na ro do Ho manopot bangsom. I ma Kristus, anakmu na sasada i do dilehon Ho. Asa malua hami. Jala asa mangolu. Dapotan tua nang las ni roha bolon. Antong urupi ma hami laho mananda dirinami na gok dosa on. Asa lam malungun hami managam haroro ni Kristus, jala asa lam martambatamba las ni rohanami. Ala naung ro Ibana manopot hami marhitehite hatutubuna di Betlehem i. Pasupasu ma sude ruas ni huriam. Sikola minggu, remaja, naposo, angka natoras, lumobi angka amanami, inanami na tumua. Sahat tu tanganmu ma saluhutna. Sai ramoti hami di sude angka partingkian na naeng sidalanannami. Pasupasu rumah tangga ni sude ruasmon. Lehon ma dame na sumurung. Godang do angka hamaolon na mambahen ponjot roha nang pingkiran. Lumobi hinorhon ni angka na masa nuaeng. Angka ruas ni huriam, tondong nang keluarga nasida na tongon hona bencana. Nda tung so tarbahen nasida di bagasan arsak nang parungkilon, asi ma roham. Sai tatap jala topot angka ruasmon sude di bagasan sude angka sitaonon nasida. Palua jala urupi hamonangkon lam mangkilala di hatutubu ni Kristus na mamboan haluaon nang las ni roha bolon di hami. Pasupasu angka na niula ni ruasmi, asi roham, lehon parbue na denggan, asa tung singkop angka na ringkot di ngolu siganup ari. Ungkap rohanami manghamauliatehon sude angka denggan ni basam. Lehon ma gogo nang hamalumon tu angka ruasmuna di bagasan parsahiton. Apulapul di angka na marsak roha, nang gogo di angka na marhagaleon. Nang angka ruasmuna marulang tahun kelahiran nang ulang tahun pardongansaripeon. Sai tambahononmu ma las ni roha, umur na ganjang, hahipason. Pasupasu jala rahut angka rumah tangga nasida di bagasan holong ni roham. Gabe rumah tangga na tarpasupasu. Tong mauliate ma rohanami di Ho. Nang huriam on pe nang angka naposom parhaladom, rap dohot sude angka ruasmu na sai tongtong rap dohot hami marhalado marhobas di huriam, di angka panghobasion na mansai rohot, na mamestahon parningotan hatutubu ni Tuhan Jesus hami di huriam. Tambai ma gogo hahipason di hami lumobi hatauon i tahe, asa sandok hami angka naposom di bagasan gogo nang las ni roha manghobasi saluhut na ulaon i. Tong borhati ma hami sian bagas jorom on, tumopot bagasnami be, nang tumopot angka ulaonnami na marragam i, di bagasan olopolop pos ni roha nang pangkirimon na imbaru. Ho ma dongannami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.